Buat teman-teman semua yang mempunyai masalah di motor Honda Supra 125 atau Karisma, itu keluhan berebut atau tarikan awal itu berebut, kadang suara tuh kasar bro, kayak dedek gitu bro, atau saat gas menengah atau saat gas tinggi. Jadi teman-teman itu jangan buru-buru bongkar untuk karburator dulu, jangan bongkar atau teman-teman korek atau teman-teman borosin atau teman-teman iritin untuk karburator ini. Kalau bener-bener masih orisinil, jadi teman-teman cek aja dulu untuk membran ini, teman-teman juga bisa cek atau teman-teman cek untuk pengapian. Jadi jalur pengapian ini kita teman cek untuk arus yang dari coil menuju ke busi ini. Kalau arus yang menuju ke coil busi itu berarti aman, itu bisa dibangun untuk busi. Busi ini juga bisa untuk CDI ini CDI imitasi bro. Jadi kalau teman-teman punya keluhan kadang itu berebut di tengah atau awal atau gas tinggi, teman-teman bisa cek untuk bagian CDI. Kalau CDI memang KW kayak gini, ya, mampus bro untuk cari penyakit. Ini penyebabnya bro, untuk motor itu keluhan berebut atau kayak pengapian drop. Jadi teman-teman usahakan untuk CDI itu teman-teman ganti yang ori atau yang harga sedang, jangan yang terlalu murahan. Kalau terlalu murahan ya nanti efeknya kayak gitu bro, bisa berebut dan lain-lain bro.